Wel, mae festri'n llawn dop heddi hyd yr ymylon oherwydd i ni lansio'r gyfrol Hoff Adnodau'r Cymry. A dwi yn hollol ffyrion, Beti. Diolch i chdi am wneud o. Mae'r llyfr yn cynnwys cyfraniadau gan 60 o bobl o gwahanol gefndiroedd sydd wedi sôn am ei hoff adnod o'r Beibl ac wedi clymu stori fynd gyda'r adnod honno ac wedi rhannu profiad. Mae'r arweinwyr yn enwadau wedi cyfrannu, mae'r Archesgob Cymru wedi cyfrannu ysgrifnyddion yr enwadau, ond tu hwnt i hynny bobl o'r cyfryngau, mae Aled Scofield wedi cyfrannu, mae Iwan Griffiths hefyd, mae Rhys Patchell o fyd y bel hirgron. Felly, wy'n gobeithio bod ni wedi cadw'r bod yna gyd bwystedd yn y cyfraniadau o ran pobl, ond yn sicr mae yna amrywiaeth mawr na o ran cyfraniadau, ynddo fe. Nes i ddewis ar Salm 8, arglwyddeiniwr mor ardderchog yw dy enw ar yr holl ddeiar. Gosodais dy ogoniant uwch y nefoedd, codais am ddiffyn rhag dy elynion. Dwi'n credu bod ni fel Cymru wedi cael yn magu ar yr adnodau yma, yn sicr. Byddai'n gwrando ar ambell i sgwrs ar y radio neu deledu ambell i waith, ambell i gyfweliad. A mae'n adnod yn cael ei dyfynnu. Dwi ddim wastad yn siŵr os yw'r sawl sy'n dyfynnu'r adnod yn sylweddoli mae adnod Beiblaidd yw i. Maen nhw'n ddywediadau yndyn nhw, ond felly dwi yn credu hynny yw fod yna adnodau, mae yna le iddyn nhw o hyd. Mae gair Duw, mae geiriau Iesu Grist yr un mor bwerus ac yr un mor ystyrlon heddi ac ar nhw pam lle farwyd nhw gynta. Mae yna le i'r adnod o hyd ar adegau anodd, pam mae stormydd bywyd yn curo'n ein herbyn ni, maen nhw'n dod â chysur, maen nhw'n dod â arweiniad a gobeith i ni, ond hefyd yr adegau pam mae'r haul yn gwenu arno ni. Mae'r adnodau yn llawenhau gyda ni hefyd ac yn ein hannog ni i lawenhau ac i werthfawrogi.